panin püstoli talle kukla taha ja vajutasin päästikule. Šokiiriv ja häiriv paljastus, mis läheb ainult hullemaks. Üritasin ta tükeldada ja panna konteineritesse. See toimis. See õudne, traumeeriv. Ainuüksi sellele mõeldes. See kummitab mind siiani. Sarimõrvar tunnistab üles vähemalt 16 inimese tapmise. Ja ainus versioon mainis veel 11 inimest New Mexicos, eks. Viime teid ülekuulamisruumi, kus kuuleme otse väärastunud mõrvari Sean Lennoni enda käest. See on Scandal, mida esitleb Law and Crime. Mina olen Sierra Gillespie. Sarimõrvar, kelle kuriteod on tõendatud, tabatakse otse teolt, kui ta jätab tükeldatud inimkeha osi rahvusvahelises lennujaamas. Ja see pole isegi tema mõrvasarja lõpp. Pärast seda tapab ta veel vähemalt 1 inimese ning tunnistab hiljem vähemalt 16 inimese mõrvad üles. Ja viis, kuidas ta sellest kõigest räägib, on kõhedust tekitav. Ja siis võtan talt elu. Ta on nii ükskõikne, kui ta kirjeldab tegelikku mõrva. Ja ta pole sugugi teistsugune, kui ta räägib keha tükeldamise šokeerivatest üksikasjadest. Ma panin selle mänguasja kasti, selle Toomase rongi mänguasja kasti koos kaanega. Justin oli selles. Tänane Scandal viib meid Grantsi, New Mexico osariiki, umbes 80 miili Albuquerque'ist läände. 2021 aastal elas seal tollal 46-aastane Sean Lennon. Sean oli lahutatud isa, kes oli endiselt kontaktis oma endise naise, 39-aastase Jennifer ehk Jen Lennoniga. Neil oli 3 ühist last, 2 tüdrukut ja 1 poiss, vanuses 7, 6 ja 4. On raske täpselt öelda, millal asjad selle paari jaoks viltu läksid, kuid olukord läks 2021. aasta jaanuaris hüppeliselt hullemaks. Me ei tea täpselt kuupäeva, kuid Sean väidab, et tabas oma endist naist Jenny seksimas 40-aastase Justin Mattaga. Ja see oli vaikne. Ma kuulen lapsi. Avauks. Jen ja Justin on sees. Ma teadsin, et nad on. Nad olid millalgi lahutatud, nii et väärt pole. Ma mõtlesin, et idioodid. Lapsed võtavad talle kaardi. Justin ütles, et nad on tema tüdruksõbraga. Ma mõtlesin, et sa oled idioot. Sinu tüdruksõber. Sinu naine minu lastega, nii et sina saad olla oma tüdruksõbraga. Justini ja Jenny perekond on hiljem välja öelnud, et nad olid lihtsad sõbrad. Neil ei olnud seksuaalsuhet. Aga Seani ülestunnistuse järgi neil oli. Ja neil oli väidetavalt suhe. Ta väidab ka, et tema lapsi oli uimastatud ja see viis ta täiesti rööpast välja. Nende privaatsuse huvides oleme järgmises klipis laste nimed ära piiksutanud. Paneb riided selga, tuleb sisse, teeb märke, ütleb, et nendega on kõik korras. Ma ütlen, et nendega ei ole kõik korras. Nad ei hinga, mida sa tegid. Siis nad uimastusid neid, midagi nende ravimisse bändi. Zen ei arvanud, et ma räägin tõsiselt. Ta tuleb sisse nagu, ta haarab. Tal ei ole pulssi. Ta ei hinga ja tal pole pulssi. Ma ütlesin, ma tean. Kontrollita. Pole pulssi. Ta hakkab ütlema, et tappis lapse. See ongi kõik. Need lapsed, me saime nad koos. See oli nagu... Justin jooksis kohe toast välja, majast välja. Amen. Sellel hetkel me lihtsalt nutsime ja hoidsime lapsi. Kenny Jen, ma arvan, et ta saab heroiinist üledoosi. Ta suudleb lapsi otsa ette. Tegi 3. Ma vaatan. See kõrgib sinist. See on tõesti segane. Tundub, et Sean ütleb, et lapsed on saanud narkootikumide üledoosi ja surnud. Ta ütleb isegi, et neil pole pulssi. Ta ütleb ka, et Jen kavatses selle tõttu enesetapu sooritada. Kuid Associated Pressi andmetel andis Justin lastele ainult uinumiseks uimasteid ja sellega asi piirdus. Ja ma ei saa seda osa kinnitada. Ükski laps ei saanud selles juhtumis viga ega hukkunud. Mida ma ei saa kinnitada, on Seani järgmine väide, et Jen tahtis tahtlikult üledoosi võtta. Sest ta oleks tõesti pidanud sisse hingama. Tal ei olnud üledoosi johtu, ma kavatsen. Lahkuda toast, end vaimselt ette valmistada, korrates seda. Emotsionaalselt naetad väidet, et sina tapsid. Nii et ma polnud piisavalt... Mida iganes sa teha.
kõik panin püstoli talle kukla taha ja vajutasin päästikule. Paar korda. Mõni sekund hiljem olin ka mina moodil. Ma panin püstoli suhu. Ja ma hingasin sisse. Ma lihtsalt vaatasin oma hambaid. Ma nägin, kuidas nad karjusid. Mõtlesin lihtsalt. Mida kuraadit ma nüüd teen? Sean ei kõhkle hetkekski, enne kui selgitab, mida ta Jenny kehaga tegi. Ma pidin seda tegema, meil on sõiduk. Ja Jenny poissõber sõitis autoga sisse. Nii et ma põhimõtteliselt libistasin ta sisse. Hajukastis sisse. Kõik ja linad, mis olid tema ümber, voodipesu, voodis ka kastis. Päev hiljem suutsin ma proovida teda tükeldada ja panna anumatesse. See õnnestus, õudne, traumeeriv. Juba ainuüksi sellele mõtlemine. See komitab mind siiani. Jällegi, meil ei ole kõige selle kohta täpset kuupäeva, kuid pärast seda, kui Jen tapeti 2021. aasta jaanuaris, võttis ta järgmisena ette Justini, kelle kohta ta väitis, et too näitas talle fotot ühest oma lapsest seksuaalselt paljastavas poosis. Ta tuli majja. Nii, mina olin pesuruumis, mis oli ühendatud garaažiga. Seal ma ta tapsin. Vahetult enne tapmist pakkus ta välja vahetustehingu. Ta tahtis teada, kas ta võib, enne kui ma ta tapan, teha ühe heroiinilaksu. Nii et ma ütlesin, et kui sa leiad midagi ventilatsiooniavast, siis nii, et ta sõna otseses mõttes vaatas ventilatsiooniavasse. Ta ei näinud seda ette. Ma kavatsen talle kuklasse tulistada. See polnud midagi, mille üle ma uhkust tunneksin. Ta on päris pikk tüüp. Ja ma pidin ta päev või 2 hiljem tükeldama. See ajas mind oksele. Selles segaduses ja siis pidin ma koguma julgust, et tema keha liigutada. Nii palju verd on. Sellepärast pidin ma sellest toas põranda üles võtma. Kui sa Justini sinna tõid, kas see oli varsti pärast seda? Kui palju aega jäi Jenniferi tulistamise ja Justini tulistamise vahele? See oli vähemalt nädal hiljem. See võttis aega. Kuidas sa said ta siia tulema? Ma meeritasin teda, teesendas telefonis, et oled Jennifer. Okei, sa arvasid siis, et kohtud Jenniferiga? Jah. Ma olen Jenniga juba pikka aega kohtumas käinud. Sean ütleb, et tal kulus umbes 2 tundi, et Justini keha tükeldada, samal ajal kui tema lapsed magasid. Aga isegi siis polnud ta tapmisega veel lõpetanud. Tema 3. ohver 2021. Aasta jaanuarist oli 21-aastane Matthew Miller, veel üks Jenny sõpradest, kelle kohta Sean väidab, et ta tuli nädal hiljem Jennile narkootikume müüma. Nii et siis olid mul need 3. Tõenäoliselt see poiss tuli sinna. Matthew, või mis ta nimi oligi, tuli koos oma tüdruksõbraga. Ta ütles, et ta nägi välja, nagu oleks 12 aastat vana. Ja siis nad ei peaks kellegi haiget tegema, nad ei pea seda tegema. Nii et ta ütles, et nad otsivad raha ükskõik mille jaoks. Ma ütlesin, ma annan sulle toidukaardi. Ma ütlesin, võta lihtsalt $40, sa tead küll. Ma ütlesin, kõik, mida mul vaja on tulema siin ja kanep. Vii mind vee järele, ma ei lase sul vett panna. Ühen neist kordadest, kui ta tagasi tuli, tal polnud seda ja see on okei. Siis ma lasin talle kuklasse. Nii et ma küsisin temalt selle asja kohta seoses muu Steveniga. Ta ütles, et see polnud tema idee. Ja ma mõtlesin, et võib-olla see polnudki tema idee. Tal oli pildil erektsioon. Noh. Sa ei saa sundida kedagi su lapse peale kõvaks minema, mees. Ma tulistasin teda garaažis. Nii et ta kõndis. Ta oli minu ees. Ta vaatas mõnda peent portselani. Üks haiglatest või midagi sellist. Läksin tagasi maja poole. Lapsed olid kõige tagumises magamistoas. Üks ustest oli ka tähes lugus. See nägi välja nagu mingi barrikaad. Lihtsalt kõik need kolimise asjad on veel vaja ära teha. Aga sa tead, et see on tulemas. Lasin talle kuuli kuklasse. Jälg. Jälle. Ma kukkusin otse sinna põrandale. Ma astusin üle laste. Võtsin ta otse sinna sisse veel.
võttis päev või 2, et välja mõelda, kuidas teda millessegi panna. See on üsna vastik. Ja sa ütlesid, et Matthew tulistati. Jah. Kas sa tegid talle veel midagi? Pidin ta piisavalt tükeldama, et ta mahuks konteinerisse. Aga kas sa tegid midagi enne tükeldamist ja pärast tulistamist? Näiteks, kas sa peksid teda või midagi sellist? Ei, kurat, okei. Ainult tulistasin teda. Jah, mingil hetkel ma peatasin ja koristasin seda. ja lõin teda haamriga pähe. Matthew? Okei, ja siis ma teadsin, et ta on surnud, aga tema keha oli ikka veel. See tüüp on olematu. Sain aru, ei, ma ei leidnud teda, ma ei leidnud. Ma ei leidnud teda, ei piinanud teda ega midagi sellist. Mis sul mõttes oli, kui sa seal istusid ja laibad olid Albuquerque'is? Ausalt öeldes arvasin, et nad leiavad neid ülesse. Ma panin nad keset päeva välja. Sa tee peal tead küll seal sees. Ma arvasin, et mingil hetkel nad leiavad need ülesse. Neile esitatakse süüdistus. Täpselt nii ma seda vaatasin. pärast 3 inimese mõrvamist vajas Sean plaani, mida nende kehadega peale hakata. Okei, nüüd on sul kõik need kastid olemas. Ma sain kõik 3 surnukeha majast välja, hoovi. Viisin nad taha, õue. Läksin jõuguksi kaudu maja taha, panin nad selle puu alla ja tassin grillini muu kraami ette, et midagi näha ei oleks. Ma lihtsalt elasin selles majas. Koristasin nii palju, kui sain. Alguses peidab Sean laibad oma kodus kastidesse ja see detail on eriti häiriv. Okei, nüüd on sul kõik kastid olemas. Kas ta ütleb sulle selle kohta midagi sel hetkel? Sest ma mõtlen, sa oled otse tema juurde läinud. Kas see lõhnab sellel hetkel? Sest nüüd on juba mõned nädalad möödas. Ei ole, on natuke, las ma vaatan, on natuke aega möödas. Jaa. On möödunud veidi aega, kui me nüüd niimoodi, okei. Ta ei ütle sulle selle kohta midagi. Ta jäi veoki esiosse ja mina tegin kogu ümbertõstmise. Olgu, nii et kõik läks otse taha. Kuidas sa kõik paigal hoidsid? Sest ma mõtlen, kas sa hakkab ringi libisema, sa oled selle pärast natuke mureseks. Ma surusin kõik tihedalt kinni. Üks asi oli siiski üleval lahti lihtsalt seal peal. Mõtlesin, et võta hoogu maha ja siis surusin selle sinna kinni. Nii et selline asi siis. Sa ütlesid, et panid sellele raskuse peale. Kas sa üldse lisasid sellele raskust, et seda paigal hoida? Ma panin. Nagu mõne asja jaoks seda ja teist, nagu ainult kangid, aga mõtlen. Mis oli lahtine? Ainult üks kast hoiukastis. Kas sa saad neid kirjeldada? Nagu hoiukast, mida ostad Walmartist. Selline sinakas, helesinine värv, väikeste käepidemetega, mis kinnitavad külge. Enamik neist polnud sellised. Seni mänguasjadest. Ma saatsin selle mänguasjadesti Tomose rongi mänguasjakesti koos kaanega. Justin oli selles sees. Kõik 3 ohvrit kuulutati jaanuaris kadunuks, kuid politseil ei ole veel piisavalt tõendeid, et Seani arreteerida. Muutudes rahutuks, otsustab ta tükendatud kehad uuesti ümber paigutada. Ja siis, tead, kui ma asju kokku pakin, kasutan oma sõbra veokit, viin asjad hoiule, lapsed on minuga eesistmel ja siis korjan asjad hoiukonteineritest ülesse. Ja see viib 4. ohvrini, 60-aastase Randall Apostoloni, kes mõrvati 2021. aasta veebruaris. Tõmbasin ta sinna sisse. Me läksime kaklema. Ma tapsin ta istmel, ta oli ju istmel. Ma ei suutnud, ma lõin teda 2 või 3 korda kätega. Keerasin võtme välja ja ma jätkasin. Samal päeval mind võeti kinni. Inimesed, ma ei tea, juhtusid midagi nägema. Nii et ma panin käe ette, läksin nii murelikuks, lõin teda haamriga. Verd pritsis igale poole. Tulin ringi ja mõtlesin, et pean aknad puhtaks tegema. Panin midagi peale, pöörasin nad juhi poolt kõrvalistmele. Päris rõve. See kogunes veoauto alla ja tuli küljeoksest välja. Ma proovisin ka selle ära koristada. Paigutasin kõik asjad veoauto kasti. Ja siis liigutasin veoauto tagant maja ette tänavale, Gibsoni lähedale. Nii et ütle. See võib kõlada, ma ei tea, nagu sa oleksid selle ette planeerinud. Miks? Why? Miks sa tapsid Randalli? Mis oli selle mõttekäik? Ta tahtis panna mind kraami inimestele viima. Proovis mind kätte saada.
aga ta oleks võinud selle veel $300 eest endale jätta. Noh, tead küll, tahtis mult raha välja petta. See taandas otsusena. Kas sa teadsid, mis nende pakkide sees oli? Sa teadsid? Jah, ma teadsin. Miks sa nii ütled? Mõnime tema juures, vaatasime midagi, ma ei tea, kui palju sentimeetreid, mis iganes. Tema oli ühel pool veokit ja mina teisel pool. Ja ta ütles, et üks neist on väike, ta puudutab praegu ülemist osa. Ma arvan, et surmad on lõhn, mida sa niipea ei unusta. Koos sellega, et oldi valmis rohkem maksma, et veokit liigutada. Ja siis, ta ei olnud teadlik. Siis ta ütleski, et see läheb sulle rohkem maksma. Ja mina olin nagu, mul tuleb rohkem. Ja ma lähen oma tööklassina. Nii et kas ta kunagi otse välja ütles, mida ta arvas seal sees olevat? Ta ütles, et seal sees on laibad või midagi sellist. Nii et lõpuks ma läksime tülli. Ma tapsin ta, et kasutada tema veokit. Sa tapsid ta, et kasutada tema veokit? Jah, tegelikult ta kiskus mult nahal ja kõrvade. Sa oleksid saanud selle teha 300 eest, aga sa ei suutnud seda hoida selle 150 eest, mis ma sulle andsin. Nii et jah, ma tapsin ta, et kasutada tema veokit. Vabandust. Kas see oli sinu jaoks kohutav? Kohutav. Üsna kohutav. Kogu selle aja peab Sean ikka oma lastele mõtlema. Ja tead, ma elasin tol hetkel justkui lisaajal, nii et ma pidin oma lapsed tagasi koju kuhugi turvalisse kohta viima. Nii et ma jätkasin kõige kokkupakkimisega. Kogu selle aja jätkasin veel Justin Mata õnge tõmbamist. Mul oli vaja leida sponsorit narkootikumidele ja tegin seda oma laste arvelt. See võttis mul umbes nädala. Mis Sean siis edasi teeb? Ta võtab kõik tükeldatud kehad ja jätab need Albuquerque rahvusvahelisse lennujaama. Ma teadsin, et mingil hetkel jään ma vahele ja viin oma lapsed koju tagasi. Nii et ma võtsin nad, panin nad keset valget päeva välja, ma viisin nad lennujaama päev enne seda. Ja ma paigutasin nad. Lihtsalt kõik oli sama. Lukustasin sõiduki, jätsin kehad maha ja siis ma võtsin, ma usun, et see oli Uber, sõitsin sellega koju otse autoplatsile. Järgmisel päeval lendasime minema. Ja me lihtsalt ootasime. Jällegi, mingil hetkel leitakse lennujaamas kastist need kehad. 2021. aasta 5. märtsil leitakse lennujaamast tükeldatud kehad, kuid selleks ajaks on juba liiga hilja. Sean on juba teel järgmist mõrva toime panema, seekord New Jersey's. See juhtus vaid paar päeva hiljem, 8. märtsil 2021. Sean väidab, et ohver, 66-aastane Michael Dabikowski, olevat teda lapsepõlves kuritarvitanud. Kas sa tahad koju minna? Mina nimekirjas oli viimasena mees, kes mind lapsena kuritarvitas ja minu vanem mend. Vanemad vennad, vanemad õed, mis iganes. Ma arvan, et mindki on kuritarvitatud. Ma tahtsin pilti tagasi. Tema ei tahtnud mulle pilte anda. Nii et ma hakkasin teda peksma. Ta ei andnud mulle pilte. Ma võtsin talt elu. Nii et ma panin selle peale. Ma panin selle sinu peale. Ma tegin seda kaua aega. Ma tulen tagasi, et lõpetada 10 lamelli. Mul on kahju, et ma ei teinud seda kunagi Jamesile. Sean arreteeritakse lõpuks 10. märtsil 2021 Missouris, kui ta sõidab Michaeli autoga. Ta võetakse vahi alla ja just sealt pärinevad need politsei ülekuulamised. Ja jälle ma olen üsna otsekohene tüüp võrreldes mõne teisega. Tead, Justin ja kõik koos rändlaga. Kuidas see tundus võrreldes kõigi teistega? See oli kohutav. Jah. Ma tunnen sellest rõõmu. See on vastik. Ma lihtsalt ei tee seda enam. Ma ei tundnud kunagi kellelegi haiget tegemisest rõõmu. Ma ei tundnud sellest kunagi rõõmu. Mida ma kuulsin, see ei ole üldse loogiline, aga igatahes ainus kord, kui ma seda tegin, oli siis, kui tundsin, et pean. Nii et ma ei tea, ta oli alati Jenny vastu õiglane ja lahke. Enamik teisi inimesi oleks teda ära kasutanud. Kaamera väliselt tunnistab Sean üles veel 11 inimese tapmise, tuues tema väidetavate mõrvade koguarvu 16-ni.
ainus kord, kui sa mainisid veel 11 inimest Uus-Mehhikos, oli see seal, mis kandis? Nende kehad on seal tervikus mäletanud Francis vahel. mis see on? Idas ja läänes, mõned neist on sinna visatud. Mõned neist laadisin ma võtsin väljapääsu, ma võtsin selle Navajo, viskasin mõned sinna. Navajo. Navajo. N-A-V-A-J-O. Laavatunnelid jälgiks see, okei. Ja kuidas sa siis otse välja öeldes, kuidas sa need inimesed tapsid? Lõpuks ma mõtlen, mul ei olnud püstolit ega vintpüssi ega midagi, mis oleks aidanud. Nii et esimese 2 või 3 puhul läks kakluseks. Kurat, ühte neist tulistati tema enda relvast. 2 neist tapsin köögist võetud nooga. Ja siis lõpuks Isto? Tavaliselt nende enda oma. Mida sa kasutasid, et nad nendesse kohtadesse viia? Nende enda sõidukid. Nende enda sõidukid. Või kirjelda, kuidas see kõik käib, sest Malpais on üsna suur piirkond. Eks, on küll, jah, nii et panin nad nende enda sõidukitesse ja võtsin veel ühe. Jah, kurat, ja siis ma võtan ühe. Tobacco, nii. Ma panen presendi maha. Paar presendit, sest need kuluvad kiiresti läbi. Loodetavasti oli alumine present üsna uus, et see alt läbi ei kuluks ja ma lihtsalt loistan selle ära. Panen selle auku. Võib-olla toru või kraav või midagi sellist. Ja siis sõiduk. Ja siis nad lihtsalt viivad sõiduki kuhugi näiteks tee äärde. Võtmed on sees. Sõidavad. Keegi võtaks sõiduki ja läheks päev hiljem tagasi. Seda polnud kunagi seal. Kuidas sa tavaliselt koju saad? Lihtsalt kõnin jalgsi. Ma panen sõidukid alati enam-vähem samasse kohta, otse selle laskeriiva juurde, otse selle 85. väljasõidu juurde. Aga kas sa ei muretse? Ma mõtlen, kas sa kõnnid mööda maanteed, kas sa kasutad kõrvalteid. Ma mõtlen, kas sa ei karda, et inimesed näevad sind kõndimas, kui sa tuled sealt, kuhu sa võtme ära viisid või võtme ära andsid. Ei. Kui ma autost välja tulin, olid mul alati jooksutossud jalas. Ja ma nägin välja, nagu ma peaksingi seal olema. Nii et ma ei kartnud isegi päevavalges. See väide on nii kõhedust tekitav. Märgin, et Sean Lennonit pole nende 11 teise mõrva eest süüdistatud. Ta on lihtsalt need üles tunnistanud. Need on viimased asjad, mida ta selle kõige kohta öelda on. Ja need ülejäänud 11, sa ütlesid, et need algasid umbes 2,5 aastat tagasi, 3 aastat tagasi. Ja sa relvitustasid nad relvadest ja sa ütlesid, et ka nugadest. Noad, jah, mis iganes. Mingil hetkel oli mul peaaegu nagu kirk, aga see oli rohkem nagu kirkahakk. See on rohkem nagu kirk. Aga kui sa peaksid tagasi mõtlema, siis kui paljud neist 11 lasti maha ja kui paljusid bussitati ja kas sa saad selle kohta täpsemalt rääkida? 2 lasti maha. 2. Ja siis kui paljusid bussitati, kui palju ülejäänuid, ma ei tea? Ma sa vastama nädal. Ülejäänud, nii et 9 midagi. Kas on midagi, mida sa tahad enne lahkumist südamelt ära rääkida? Ma arvan, et sain kõik ära öeldud. Tunde enda permini? Ei. Kas see oli koormaks seda enda soida? Jah, on raske öelda. 2022. Aasta oktoobris tunnistas Sean end süüdi Michaeli Dabikowski mõrvas New Jersey's. Talle määrati 35 aastat vangistust enne, kui ta välja anti Uude Mehhikosse, et seal teistele süüdistustele vastata. 2024. aasta mais tunnistas ta end süüdi Jennifer Lannoni, Justin Mata, Matthew Milleri ja Randall Apostoloni mõrvades. Ta sai 4 järjestikust 15 aastast vanglakaristust. See tähendab, et ta kannab New Jersey's ära 35 aasta pikkuse vanglakaristuse enne, kui tema 60-aastane karistus Uus-Mehhikos üldse algab. Vau, see on tõesti raske seedida. Ma mõtlen, et nendest üksikasjadest on nii raske rääkida, aga mul on siiski veel päris palju küsimusi. Nii, et kutsume tänase eksperdi külalise, et neid küsimusi arutada. Meie saate hea tuttav, pensionil detektiiv ja endine peauurija Lisa Miller. Lisa, nii tore sind näha. Nagu alati, aitäh, et täna Skandalile külla tulid.
Aitäh, Sierra Gillespie. On tõesti tore jälle siin olla. Jah. Nagu ma sulle enne salvestamist ütlesin, mulle meeldib sinuga rääkida, sest sul on nii palju teadmisi. Ja sellise juhtumi puhul tahan ma lihtsalt sinu mõtteid uurida. Alustuseks juba see, et tegemist on sarimõrvariga. See pole midagi, millest iga päev kuuleks. Mis siis teeb kellestki sarimõrvari? Juriidiline ja tehniline definitsioon on see, et peab olema vähemalt 2 või rohkem tapmist. Tavaliselt peab nende vahel olema ka nii-öelda jahtumisperiood. Nagu selleski juhtumis toimusid need eri paikades. Ja esimese 3 tapmise vahel on ka päevade pikkune periood. Veelgi rohkem aega enne, kui ta tapab 4. inimese ja siis veel natuke aega ning teises osariigis tapab ta selles juhtumis 5. inimese. Jah, tõesti on. Ma ütleksin, et see on omamoodi jahtumisperiood nii-öelda, sest ajavahemik kõigi nende sündmuste vahel on minu jaoks väga huvitav. Kui me näeme ülekuulamist, ütleb ta, et talle ei meeldinud tappa, kuid jätkas tapmist ikka ja jälle pärast esimest 3. Räägime siis sellest. Tõsiasi, et see juhtus pikem aja jooksul. Ma mõtlen, miks uurijatel nii kaua aega läks, et see mees avastada. Sellise juhtumi kokkupanemisel on teatud raskused. Ja üks peamisi raskusi just selles konkreetses juhtumis oli see, et alguses ei leitud ühtegi surnukeha. Nii et politsei oli tegelikult juba härra Lennoni jälil. Nad kutsusid ta isegi vestlusele ja hakkasid kadumise kohta küsimusi esitama, sest selleks ajaks, kui politsei Lennoniga kokku puutus, oli neil 3 kadunud inimest. Need isikud olid kuulutatud kadunuks. Üks sõiduk oli leitud hüljatuna ja see kuulus ühele hukkunule. Aga kahtlustada tapmist ja täita isegi vahistamiseks nõutav tõendamiskoormus on 2 täiesti erinevat asja. Seega pidid politseinikud tapmisjuhtumi puhul, kus surnukeha pole leitud, nagu nad alguses kahtlustasid, tegutsema väga ettevaatlikult ning vajalike tõendite kogumine on keeruline. Ma arvan, et sul on siin õigus, sest meie kui vaatajad, kes lihtsalt tarbivad true crime'i sisu, mõtleme, oodake, need inimesed on kadunud. Tundub, et see mees ongi süüdlane. Tundub, et nad on tõenäoliselt tapetud. Miks pole kedagi arreteeritud? Aga nagu sa ütlesid, peavad uurijad, detektiivid või kes iganes selle juhtumiga tegeleb, järgima protseduure, sest me tahame olla kindlad, et kõik kogutud tõendid oleksid hiljem kohtus kasutatavad. Ja õnneks selles juhtumis nii ka oli. Nad tahavad teda jälgida, aga loomulikult koguda tõendeid seaduslikult, teavitada teda tema õigustest, kui nad temaga räägivad ja teha kõiki neid asju. Aitäh, et sellele tähelepanu juhtisid, sest mõnikord olen mina ise nii kannatamatu, et tahaks kohe tegutseda. Aga kui asi jõuab kohtusse, siis tahame olla kindlad, et kõik on korrektselt tehtud. Järgmine samm, kus uurijad said oma esimesed tõeliselt olulised vihjed, oli lennujaamas. Täiesti ootamatu koht, kust midagi sellist leida. Kas saaksid mulle lihtsalt öelda, millised olid sinu esimesed reaktsioonid, kui leiti need tükeldatud kehad lennujaamas? See on tõeliselt šokeeriv avastus, kas pole? Kui me aga vaatame seda kaugemalt, siis tegelikult ei ole see halb koht, kuhu laipu peita. Kui sa otsid kohta, kuhu laipu ära visata, siis see oli suur väljakutse. Ja see on minu jaoks üks huvitavamaid asju. Selle juhtumi juures ongi huvitav just varjamine. Logistilised väljakutsed ja pingutused, mida Lennon tegi, et neid laipu peita. Aga lõpuks leidis ta selle koha. Ta pani mõned tükeldatud surnukehade osadega hoiukastid veoautosse. Viimase inimese, kelle ta New Mexicos tappis, surnukeha pani ta selle mehe veoautosse. Ja siis jättis ta selle veoauto lennujaama, kus inimesed pargivad pikaks ajaks. Siil on palju tulekuid ja minekuid. Inimesed ei seisa tingimata autode juures. Nad kiirustavad oma busside peale, et jõuda järgmisele lennule. See andis talle veidi aega ja see aeg võimaldas tal osariigist lahkuda. Ja tead, mis selle kõige juures nii kurb on see, et tal õnnestus lahkuda. Ta lendas New Jersey'sse. Ja pärast seda toimus New Jersey's veel üks mõrv. Ma mõtlen, see mees oli justkui peatamatu. Aga enne kui me räägime New Jersey'st, pean ma tagasi minema New Mexicosse, sest selles loos on midagi, millest ma ei saa üle. Esiteks, kui ma nägin pealkirja sarimõrvar, tahtsin ma seda juhtumit kajastada. Ma tahan teada, mis toimub, et keegi nimetatakse sarimõrvariks ja vastab nendele tingimustele. See on tõesti jahvatav. Nii et see on meil esimesena.
Teiseks, alati kui me räägime keha tükeldamisest, siis minu jaoks lisab see juhtumile veelgi suurema jõhkruse taseme, sest kellegi tapmine, ma ei oskagi öelda, ma ei suudaks isegi ette kujutada, et teeksin midagi sellist. Aga siis pärast nende surma, nende kehade tükeldamine, mida ta tegi mitme ohvriga, ma mõtlen juba ainuüksi selle logistika, räägime sellest. Tegelikult on see ju raske, füüsiliselt kurnav töö, panna need kehad konteineritesse, tassida neid ühest kohast teise. Mis sa arvad sellest osast? Noh, tihti me teemegi nii. Me vaatame seda, näeme seda grotesksust, tead küll, keha tükeldamise jäledust. Siiski peame sellele veidi teistmoodi lähenema. Television näitab meile, et tead küll, selles on teatav pahelisuse aste. Keha tükeldamisel on psühholoogiline element. Siiski, mõnikord ei pruugi see olla tingimata psühholoogiline motiiv. See on, nagu ma varem mainisin, logistiline motiiv. Võib-olla üritavad nad surnukehade tuvastamist edasi lükata. Nad peavad need surnukehad liigutama ja peitma. See on probleem. Ja just nii juhtus ka sellel juhul. Meil on esimene mõrv, nii-öelda lähisuhte mõrv. Ja siis on meil reaktiivne mõrv. Ta pidi vabanema oma endise naise sõbrast. Nii et ta tapab selle inimese. See ongi suhetega seotud mõrv. Ja nüüd on tal 3 surnukeha, sest ta meelitab kohale veel ühe sõbra, 3. mõrvaohvri. Kyllä. Nii et nüüd on tal 3 surnukeha. Mida nendega peale hakata, eks? See on tõeline probleem. Ja pea meeles, selles loos on ka lapsed mängus. Need 2 Lannonid, neil oli koos 3 last. Nii et ta peab nende surnukehadega midagi ette võtma. See muutub probleemiks, mida ta üritab lahendada. Ja iga kord, kui ta püüab selles loos probleemi lahendada, tekitab ta juurde uusi probleeme. Rohkem tunnistajaid, rohkem tõendeid. Ja sul on õigus, see viis 4. mõrvani, sest ta tappis need 3 inimest järjest, nagu sa rääkisid. Esimene ja siis 2 reaktiivset mõrva. Siis pärast seda leiab ta selle 4. mehe, kes aitab teda, tead küll, hoiustamisega, veoautoga, et konteinereid liigutada, kogu selle kraamiga. Ja kui tundub, et see mees, kelle nimi oli Randall, saab sellest aimu, tapab ta ka selle mehe. Nii et see on 4. Nüüd, kuidas me siit nende inimeste tapmisest edasi jõuame? Ma mõtlen, kui ma panen end tema olukorda ja püüan asja näha puhtalt praktilisest küljest, siis ma suudan kuidagi mõista, miks ta tundis, et ta peab selle mehe tapma. Ilmselgelt ei ole see kunagi okei, aga just sellised mõtted käisid tal peas. Kuid kuidas me jõuame Uus-Mehhikost edasi New Jerseysse, kus ta läheb tagasi ja tapab kellegi, keda ta väidab end lapsena seksuaalselt kuritarvitanud olevat? Ma mõtlen, kas sel hetkel oli tal mõttes, et ma olen juba 4 tapnud, võiksin siis juba 5. ka tappa. Mis sa arvad, mis tema peas toimus? On raske täpselt teada, kuidas selline mõtlemine toimib. See ei ole võrreldav sellega, kuidas sina ja mina siin istume ja räägime, kui keegi paneb toime mitte ühe, vaid mitu tapmist sellisel moel. Aga minu arusaamise järgi, tuginedes raportitele, oli tal lapsepõlvest peale tüli selle mehega New Jersey's. Ja võib-olla oli ka asi selles, et ta mõtles, et ma kõrvaldan oma elust probleemid. See mees oli kunagi minu jaoks suur probleem. Nii et ma kõrvaldan ka selle probleemi. See võibki olla nii lihtne. Ma arvan, et sa ütlesid seda väga hästi, kui ütlesid, et see ei ole nii, nagu sina ja mina mõtleme. Ma mõtlen, sest ma püüan vaadata väljastpoolt ja mõista, miks ta neid asju tegi, mis tema peas toimus. Aga meie vaatajate ja kellegi vahel, kes tegelikult selliseid lausa jõhkraid kuritegusid toime paneb, on tohutu vahe. Just sellest me täna räägimegi. Ja ma arvan, et räägime nüüd kogu selle asja politseitööst, sest meil on Uus-Mehhiko, nagu me rääkisime. Siis on meil ka New Jersey selles loos. Kas see teeb asja keerulisemaks? Sest kõigepealt juba ajavööndite erinevus. Nad on üksteisest väga kaugel. Kõik need üksused otsivad justkui sama meest. Kuidas see toimib? Kas see teeb asja logistiliselt keerulisemaks? See aeglustab asju. Tänapäeval on politseitöös meil omavahel väga hea omavaheline suhtlus. Kuid kui keegi lendab teise osariiki ja siis toimub mõrv, siis võtab tükkide kokkupanek aega. New Jersey'l kurus aega, kui nad hakkasid uurima seal toimunud mõrva, et aru saada, kes see kahtlusalune võiks olla. Ja siis, kui nad olid kahtlusaluse tuvastanud, võtsid nad ühendust Uus-Mehhiko võimudega ja küsisid, kuulge, kas te tunnete seda meest? Ja nemad vastasid, jah, me tunneme teda ja otsime teda. Kas teate, kus ta on? Nii et on logistikas mõningaid väljakutseid. Samuti ka suhtluses ja see tekitab viivitusi.
Ja nagu me selles juhtumis näeme, tekitas see siin veidi viivitusi. Kuid lõpuks saavad politseinikud kurjategija siiski kätte. Jah, ma lugesin mõningaid intervjuusid New Jersey poolelt, sest sul on õigus. Kui neil New Jersey's esimest korda mõrv toimus, siis nende esimene mõte polnud, et hei, see võiks olla see tüüp Uus-Mehhikost. Nad mõtlesid pigem, et mis toimub, kas see on naaber, kas see on, elukaaslane, mis see on? Ja sul on õigus, neil oli suurepärane suhtlus. Me suutsime ta vastutusele võtta nii New Jersey's kui ka Uus-Mehhikos. Ja seda küsimust olen ma väga tahtnud sulle esitada. Kogu selle episoodi jooksul näitame väikseid katkendeid tema ülekuulamisest, sest ta istub tõesti detektiividega maha, räägib kõik ausalt ära, tunnistab kõik üles ja seletab kõik lahti. Oletame, et see on sinu töö, Liisa, sul on see mees. Teda otsiti Uus-Mehhikos, teda otsiti New Jersey's, ta arreteeritakse hoopis Missouris. Me saame selle mehe kätte ja arvame, et ta on sarimõrvar. Mida sa temalt kohe küsid, kui oled ülekuulamisruumis? Noh, esimene asi, mida ma tahan teha ja mida ma teen igaühega ülekuulamisruumi minnes, on luua natuke usaldust. Ma mõtlen, sa ei lähe inimese juurde külmalt peale ega hakka kohe raskeid küsimusi esitama. Ja sa isegi siis, kui sa oled juba usaldust loonud, hakkad lihtsalt küsima. Okei, räägi mulle sellest. Mul on siin Uus-Mehhikos 4 laipa. Me teame, et Jersey's on 1 laip. Sa küsid avatud küsimuse ja ütled lihtsalt, mida sa saad mulle juhtunu kohta rääkida? Okei, ja mis siis edasi juhtus? Ja siis hakkad küsima avatud küsimusi ning lased neid rääkida ja seod nad nende esimeste ütlustega, mida iganes nad ka ei ütleks. Ja siis vaidled neile vastu, kui nad ütlevad midagi, mis faktidega ei klapi. Sa vaidled vastu, aga sa tahad tegelikult jätkata. Nii huvitavalt või võib-olla nii hullumeelselt, kui see publikule ka ei kõlaks. Sa tahad pidada vestlust. See pole see vana jutt stiilis, räägi, mida sa tegid. Ma tean, mida sa tegid, bla, bla, bla. See ei ole raske vestlus, see on pigem vestluslik. Ja ma olen oma karjääri jooksul rääkinud ainult 1 sarimõrvariga. See vestlus oli siiski väga vaikne, väga sarnane meie praeguse vestlusega. Kui ta jutustas mulle, kuidas ta tappis, miks ta tappis, selliseid asju. Ma pean selle kohta rohkem küsima, sest kui ma istuksin laua taga kellegagi, kes on tuntud sarimõrvar, siis ma arvan, et mu mõistus, ma isegi ei tea, võib-olla läheks täiesti tühjaks. Ma olen tuntud selle poolest, et räägin ja küsin küsimusi. Ma võiksin olla nagu äkki esimest korda elus täiesti sõnatu. Ja ma mõtlen, mis tunne see on, kui sa oled sellises olukorras. Ma mõtlen, kas sa suhtud sellesse inimesse hukkamõistvalt. Kas sa üritad seda eraldada ja lahterdada, sest sa pead oma tööd tegema ja fakte välja selditama. Ma mõtlen, mis isiklikult sinu peas toimub? Ei, see ei ole hinnangu andmise koht. Kui sa istud vastamisi ükskõik millise kurjategijaga, olgu ta mõrvar või mõni muu kurjategija, ja nad tajuvad, et sa mõistad neid hukka, siis on see väga kiire viis nad endasse sulgema panna. Sa lased oma uudishimul ja professionaalsusel end juhtida. Sa tead, milliseid küsimusi sul on vaja esitada. Selleks ajaks, kui sa istud laua taga vastamisi kurjategijaga, tead sa oma juhtumi fakte. Sa tahad lihtsalt nendega vestelda. Sa tahad näha, mida nad ütlevad. Ja siiri oma professionaalsusega sul oleksid kõik õiged küsimused. See tuleb sulle loomulikult. Nagu ma ütlesin, selleks ajaks tunned sa oma juhtumit, tead fakte, sa tead, mida vajad. Nii et sa küsid viisakalt. Tõesti, on hetki, kus küsitlemisel tuleb olla enesekindel ja kindlameelne. Aga kui oled liiga karm, liiga ähvardav, siis on siin üks tõsiasi, millele paljud ei mõtle. Kohtunik võib osa neist ütlustest kõrvale heita, kui oled liiga ähvardav, sest ütlused võidi anda sunni all. Võidakse leida, et oled avaldanud liiga palju survet ja see inimene ei tundnud end enam vabal. Sa rikud nende õigusi. Aga vestluslik toon, mille ma oma karjääri alguses selgeks sain, annab süüdlase käest palju rohkem infot kui see pealetükkiv ülekuulamine. Jah. Sul on õigus, sest sellest me varem rääkisimegi. Me tahame olla kindlad, et kõiki kogutud tõendeid saaks lõpuks kohtus kasutada. Nii et me ei taha, et tema ülestunnistus oleks antud sunni või surve all, nagu sa välja tõid. Ja me nägimegi, et ma pean uurijatele selles juhtumis au andma. Nad olid väga sellised
olgu, mis siis edasi juhtus. Uudishimu oli see, millega nad lähenesid. Ja ma mõtlen, et nad küsisid tõesti kõiki neid küsimusi, mida meiegi teada tahaksime. Mitte hinnanguid andes, vaid pigem nagu, oota, miks sa seda tegid? Või logistiliselt, kust sa selle said? Walmartist, kas sa käisid Targetis või mida iganes. Kõik need asjad ja kõik faktid välja selgitada. Ja just see viis lõpuks selles juhtumis süüdi mõistmiseni. Ma mõtlen, ta tunnistas end süüdi nii New Jersey's kui ka Uus-Mehhikos. Nii et õnneks mingisugune õiglus. Ja ma arvan, et see ongi minu viimane küsimus sulle selle juhtumi puhul. Ma mõtlen, 5 inimest mõrvati 1 mehe käe läbi, mis on tõesti raske taluda. Aga kas sa arvad, et selles juhtumis oli mingisugunegi õiglus? Tead, õiglus on keeruline, eks. Kui sa kaotad lähedase inimese ja antud juhul 5 inimest kaotasid kellegi, keda nad armastasid ja kellest hoolisid ning kes oli erinevate inimeste eludes oluline. Nii et tead, sa võid küsida suurt küsimust. Mis on õiglus ja kas piisavalt aastaid vanglas on kunagi piisav? Aga siis pead sa sellele veidi erapooletumalt ja ka juriidiliselt vaatama. Uus-Mehhikos ajal, mil seda juhtumit arutati, oli esimese astme mõrv, millest teda algselt süüdistati, väga. Juhtub kogu aeg, et esimese astme mõrva süüdistus alandatakse teise astme mõrvaks. Kui teise astme mõrva eest määrati Uus-Mehhikos selle juhtumi ajal karistuseks vaid 15 aastat vangistust. Nüüdseks on karistust veidi suurendatud, kuid kohtunik tegi ühe asja, mida kohtunikud alati ei tee. Ta määras need karistused 4 mõrva Uus-Mehhikos järjestikustena. See andis Uus-Mehhikos 60-aastase vanglakaristuse. Ja siis on New Jersey's eriline asi, kus vägivaldsete kuritegude puhul ei vähendata neid karistusi eriti palju. See ei ole nagu mõnes osariigis, kus karistust vähendatakse poole võrra. Nii et ta kannab New Jersey's märkimisväärset osa oma karistusest. Samuti peame seda arvestama, kui me seda olukorda vaatame. Kohtuprotsess ei ole iseenesestmõistetav ja ka vandekohtu otsused ei ole iseenesestmõistetavad. Ja me näeme, tead, näiteks Carolinades toimunud Murdochi juhtumiteks. Nad said süüdimõistva otsuse ja siin nad nüüd on. Nad peavad selle uuesti läbi tegema. Nii et otsused ja kohtuprotsessid ei ole garanteeritud. Ja kui keegi tuleb ja tunnistab end süüdi ning talle määratakse kindel karistus, mida ta peab kandma, siis on sellest teatud õiglus olemas. See karistus ei pruugi olla nii pikk, kui me arvame, et keegi väärib. Aga inimesed ei pea kohtus tunnistama. Sa ei kaota tunnistajaid, sa ei kaota tõendeid. Selles on teatud õiglus. Ja, ma arvan, et sul on õigus. Ma mõtlen, et sellise asja puhul on raske öelda, milline karistus oleks õiglane. Aga õnneks tundub, et karistus on väga pikk. Ta tunnistas kõik üles. Ta on selles osas aus, tunnistas end süüdi. Ja sul on õigus. Me ei pea läbi tegema tunnistajate ärakuulamist, ebakindlust, kohtuotsust ega vandekohtu arutelu. Õnneks on ta trellide taga. Ja ma mõtlen, see lugu on tõesti keeruline, raske, millest rääkida. Nii et Liisa, aitäh sulle, et tulid saatesse Skandal ja selgitasid seda meile täna. Aitäh, Sierra. Ja sellega lõpetame tänase Skandali osa. Kui sulle meeldis see, mida nägid ja tahad rohkem näha, siis võta minuga sotsiaalmeedias ühendust. Mind leiab näiteks Instagramist kasutajanime Sierra Gillespie alt. Aitäh, et vaatasid tänast Skandali osa. Nagu alati olen sinu saatejuht Sierra Gillespie ja kohtume juba järgmisel korral.